Piran sa namang aldaw tong ba posisyon na mga kababayan kan mga satuyang mga bagong na iliher na mga honorable na mahatod ning serbisyo publiko. Kaya halat-halat sa naman kita. Pero mga kababayan, ang Ako Bicol Party List nagpapadagos ang pagtabang sa bilog na runa nin Kabikulan. Mga kababayan, dai nag-uuntok, dai nagtutunong ang Ako Bicol Party List sa pagtabang. Kung igwamang kamong mga agrangay sa buhay, nakaipuhan ang tabang uramismo, tabang finansyal, tabang medikal, boreal, asin maging programang water system, asin usaping legal, mga kababayan, di po kamo magduwa-duwa na magdulok sa Ako Bicol Party List. And igwamang kitang inaapod na on the spot tabang uramismo sa mga kababayan tang medyo ikapos ning sapnaon sa Uroaldaw. Nakahanda man kita magtao mga kababayan ning pangtawid sapnaon. Kaya di na magduwa-duwa, tutok na sa 88.7 Radyo Oragon, Vira, Catanduanes. Asin ibalita na sa mga kapamilya, kaibigan, kakampi, kapatid, kaibigan at kaibigan, ang mga programa kan Ako Bicol Party List. Mahal na Diyos, Ako Bicol. And duman sa tuya na mga nag-PPM katakod sa mga programa sa Ako Bicol. O di ilang kita di ilang kita mapagal sa paglakaw kan mga requisitos or requirements na kinakaipuhan mga kababayan kan Ako Bicol Party List. Because di man po yan basta pag nagdulok ang muduman tabang tulos. May mga dokumento kaipuhan isumiter. Pero kung ang hanap nindo ora mismo, mga kababayan, nasapnaon, digdi lang yan, mga kababayan, sa istasyon kan Radyo Oragon. Kaya once again, maray na pagka-morning, and antabay sa naman kamo sa mga nagmiminsay sa tuya, katakod kon igwa kita ning tablet na ipapanao, ipapremyo, anong proseso, halat-halat sa naman ta piga-process na, piga-paabutan na sa Ako Bicol Party List, ki Congressman Elizalde and kay Congressman Jill Bongalon, katakod sa kuya ng tablet na yan. Kasi duman po sa Albay, igwa po dumaning tabang ura mismo si Congressman Elizalde mga kababayan, na talaga namang dakulang tabang sa mga estudyante na nangangaipon ng tablet. Sabi ko, kung pwede, digdi man sa Catanduanes, matawan man kita. Pag in kaso igwana, makaaram sa naman kamo, mga estudyante. Makaisi lang kamo mga nanay, mga tatay, at tabay sa naman asin istoryahin nyo na lang ang sa indong mga kaakian, ilalong lalo na yung mga nag-aaradal na nga ipuning tablet. Pero sa ngunyan dai pa kita nakuha ang reply kung no arin sa arin kita mapadarhan. Pero sa ibang tabang financial assistant, medical assistant, boreal, sin iba pang mga tabang mga kababayan na sakop kang programa ning Ako Bicol Party List, day na magduwa-duwa na magpasiring duman. Hanapon na sa tuyang provincial coordinator na si Domingo Bongo, mga kababayan, tanganing makuaan sa indong pinaghahanap na tabang programa po kan Ako Bicol Party List. Sinda kita ika Ako Bicol. Come on. Sinda kita. And igwamang kitang tabang man, tabang usaping legal. Kung may mga problema kamo sa indong kuyan, nangaipon nindo ning legal na advice kung ano ang mga dapat gibuhon para mako ang patamaan. Kung kamo ngayon na didisturbo dyan sa indong lugar, ngaipo kamo ning legal opinion sali po sa mga abogado kan Ako Bicol Party List. Di po kamo magduwa-duwa na magpasiring digdi sa Radyo Oragon. Magpunta po kamo digdi aldaw ning Sabado, arog kaining oras para ma-interview kamo kung ano baga ang mga legal na opinyon na dapat nindong masabutan, maintindihan, tanganing sa tuyang makakaulay ang sa tuyang abogado sa Ako Bicol Party List. Kasubanggi ka text ko si Attorney Jill Bongalon
ang second Dominican ako Bicol Party List. Bakong mapa. Duman pa lang sa Albay, ang schedule duman is Tuesday and Thursday. Pero sabi ko, digdi sa Catanduanes, sa Saturday ang programa digdi. Ako Bicol. Pero piga kunyan ta pa mga kababayan, piga align ta pa kung ano sa mga paborable kan sa tuyang mga abogado, tanganing makapagtao kita ning tabang legal sa tuyang mga kababayan na nangaipo ning opinion hali isa sa tuyang mga abogado sa ako Bicol Party List. Hanggang sa nagdakula, purong Bicolano na maurag sa lada, mabuto na matabangan ng kasaraditan. Dahil ta sa ako Bicol sa radyo kita mga kababayan, ano? Na kung saan nagpapadakos ang educational assistance payout para sa mga estudyante. Diyan po sa Kuyan, sa Albay, na kung saan mga kababayan ang ako Bicol educational assistance payout sa rong programa. Pero uno, Kaya dain ang rason kan mga estudyante ta na magpapatay-patay sa pag-adal because kung kaino ta panahon ang problema kan mga magurang kung papaano paadalon ang sa inang mga kaakian, ngunyan iba na because ang satuyang gobyerno igwa na ning kunyan programa para libre ang pag-adal. And ining educational assistance magagamit nyo ini sa indong kuyan, sa indong pang-oral daw na pang-aipo kung kamo nagbo-board. Kung sa boarding house, pwedeng pangbayad sa boarding house. Kung di man ka man nagbo-board, at least sa mga other miscellaneous fee na pwede nindong pagkagastusan. So bawas na sa gastos ni nanay kasi tatay. O iyo po ini mga kababayan, kaya kung ikasarong estudyante, ang kaipuhan mo lang na puhunan, desisyon. Kaipuhan mo lang na puhunan, magpursige. At kung ikapursigido, daining rason para di ka makapagtapos sa kolehiyo. Daining rason para di mo makuha ang sa imong inaasam-asam na pangarap sa buhay. Kaipuhan lang ang determinasyon. Mga kababayan, hard work and determination. Yan ang kaipuhan. Bawal ang papatay-patay sa mga panahon na ini. Kaipuhan magkaigwa kita ning inaapod na in spite of mga difficulties, mga obstacle na pigaagihan, mga kababayan, sabi nga ni, in every goal has a sacrifice. ako Bicol, sinda kita ika. Kaya katuwang nindoan ako Bicol Party List. Ako Bicol, Sa mga pangarap nindo. Bicol, sinda. Kadakol lang istorya mga kababayan na may mga estudyante sa kunyan, ang iba abogado, ang iba teachers, ang iba police, ang iba nasa BGMP, ang iba nasa Bureau of Fire, na kung saan mga kababayan natuwangan, naalalayan kan ako Bicol Party List. We are professionals na. And ang future ninda kumbaga safe na. Because nakapag-work sinda sa gobyerno asin sa iba at man sa pribado, dara-dara bit-bit ang sa indang inadala. Mga kababayan, katuwang ang ako Bicol Party List. Kita ika, ako Bicol. Magkaburunyog yo, magkasarap. Kaya magkaburunyog yo, magkasararo yo. Mayaman man. Sa pagdesisyon para maisakatuparan ang sa indong mga pangarap. Bagyo naman. Kaso hapon nagkaigwaning dyan po sa Catanduanes State University. Bicol na Graduation, ang pagtios. so nahiling ta sa mga Facebook post kan mga friendship ta, mga nanay, mga tatay, mga ati, mga kuya, ang sobra-sobrang kaugmahan na ang sa indang aki, ang sa indang tugang nakapagsulot ning toga, nakapagtapos kan sa indang pinagmawot na kurso. Ako So iyan po mga kababayan, simbolo ni sarong fighter, sarong warrior, sarong bagani na Pilipino na sa in spite of sabi nga ning kasakitan, kadislisusan, dai naging hadlang mga kababayan para dai niya matapos ang karera na gusto niyang maabot. Kadakol na talento mahigos asin mabuot. Ayon, kadakol na talento mahigos asin mabuot. Purong Bicolano na maurag sa lada. Ayan, purong Bicolano, uragon ka. Basta Bicolano mga kababayan. Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Basta Bicolano, Uragon! Dawala bila. Ay na daw so sa tuyang partner digdi. Kasama tayo. Baad lingaw ni Congressman Bongo. Ako di daw bro, baad nakalingaw na Sabado ngunyan. May tiwala sa Programa niya ini. may disiplina. Apo di daw ta maray na soron-horon mi. Na Sabado dapat adig di siya. Ano da?
Day na mo monitor sa di na ko ang sa tuyong istasyon. Sa Isya David. Apudan mo, sabi mo, magpasiring na. Sige tabi mga kababayan, may mga dead spot minsan lalong social welfare and development. Ang pinakabagong batch kan mga estudyante na beneficiaries ali sa malain-lain na barangay kan Legazpi City. Aparte kan proyekto mga kababayan kan tabang sa edukasyon kan Ako Bicol Party List. O may naghapot sa arin man daw digdi tabi Sirlon sa Catanduanes. O yan nga ni pigalat ko ta wara pa digdi si Congressman Bongo. Mahapot akong sa arin man digdi sa Catanduanes. Ay natabi Sir Bong, ta kadako lang naghapot sa tuya. Kana kuyan kana programa ning Ako Bicol. Tadi man pwede ang Catanduanes separate sa Albay. Dahil ang Catanduanes mga kababayan, Bicol man po digdi. Kaya naturalmente. Pero sa mga daing sapnaon dyan, mara na kamo. Sapnaon panira, pasiring na kamo digdi sa Radyo Oragon. Ta igwa kita digding biyaya na intended para po ini sa indo. O, pasiring na po kamo digdi. Sige tabi mga kababayan. Dagos-dagos lang ang buhay. Dahil dapat kita madisganar. Di kita madisganar kung ano man ang mga nangyayari sa buhay ta. Ang buhay ning tao habang kita nabubuhay sa ibabaw ni kinaban, may puon, may katapusan. Pero bago kita masampot duman sa katapusan, iba-ibang klaseng obstacle ang satuyang aagihan. May maugma, may mamundo, may medyo nasa itaas, may medyo nasa ibaba. Ups and down. Iyo po yan ang buhay. Ang buhay bako tabi plain, o pantay. Ang buhay mga kababayan, mayroong sinasabing lulubog, lilitaw, aangat, tataas. Dahil parte yan kan sa tuyang pagkatawo habang kita nabubuhay. Nagirumduman ko mga kababayan ang pananaramon kan sa tuyang tagapagligtas. Ang tataramon ni Jesus Christ sa Book of John. Na ang taramon mga kababayan, ang sabi niya duman, lingaw ko na ugaring yung chapter and verse, pero ini ang girumdum ko, ini ang pinakalaman kan sa iyang tataramon mga kababayan. In this world, sabi niya, sa kinaaba na ini, makakaagi kamo ning kasakitan asin pagtios. Yan po mga kababayan tataramon. Pero kusugan nindo ang sa indong buot. Pasiglaho nindo ang sa indong buhay. Dahil napagtagumpayan ko na ang kinaaba na ini. So ibig sabihin mga kababayan, sa kinaaba na ini habang nabubuhay kita, minaagi talaga kita ning inapod na mga difficulties or kasakitan. So papaano tayo ika-counter? Number 1, di ka dapat manluya. Dahil ang pangluya nasa isip lang. Ang sabi ni Jesus Christ, pakusugon mo ang sa indong buot, ang sa imong sadiri. Dahil napagtagumpayan ko na. Makakaagi ka mo ning mga pagsubok sa buhay. Makakaagi ka mo ning mga difficulty sa buhay. Pero kusugan mo lang ang sa imong buot. Because napagtagumpayan ko na ini. Yan po mga kababayan. Kaya kung ano man ang problema mong pigadadara sa ngunyan, sa oras na ini, pakusugon mo ang sadiri mo. Day ka magluya-luya. Kung ano man na problema mo na pinag-aagi, so kaya mong gibuhon mo. So day mo kaya, ipaubaya mo sa mahal na Diyos. May mga bagay kaya na kaya mong gibuhon, pero day mo man biyagibo, biya para taram ka sanang, bahala ng kagurangnan kaiyan. Day yan yung solusyon. Ang mahal na Diyos, tinawan kita mga kababayan, ning sa diring isip, sa diring kusog, tanganing sukaya ta, gibuhon ta. So day ta kaya sa iya. Pagirumdumon ta ka mo ni sarong istorya na nangyari sa Book of Acts. Ini si St. Peter, during the time sa Book of Acts, na preso siya. Pigpreso siya. Ano ang siyang kaso? Because of preaching the Word of God.
mga kababayan. Dahil during the time, sa panahon ninda, sa lugar na sinang pinagkaistaran, talaga namang pag nag-preach ka duman ning luwas sa indang doktrina, sa indang batas, talagang dadakopon ka, piprisuhon ka. And during the time, sila St. Peter, mga follower ini ni Jesus, na nagpipreach ng good news. And during the time, sa Book of Acts, dinakop sinda, pigpriso sinda. Si San Pedro. And kan siya kinaagahan, bibitayo na, huhusgahan na. Titiraho na. Nagdasal siya, nagpray siya sa mahal na Diyos. Anong ginibo? Sinimbag ng mahal na Diyos. So di kayang gibo ni Pedro. Nagpadra ning anghel. Nagpadra ning anghel ang kagurangnan. So anghel nagpunta duman, dahil di man kayang buksan ni Pedro ang bakal, binuksan ka anghel. Nakagapo si Pedro ning kuyan, napusasan, di man kaya itong tanggalon ni Pedro, hinali ka anghel. Ngunyan anong sabi ka anghel? O ano na Pedro, magbuhat ka na asin magsangli. Dahil lamang, pwede man kuta na baga alsahon ning anghel, buda ilayog si Pedro. Pwede man baga siyang alsahon, baka pero dahil pag inalsa. Dahil aram ka anghel, kaya ni Pedro na magtindog. Pwede man bagang sanglian ning anghel si Pedro. Pero dahil pigsanglian, sabi ka anghel, magsangli ka Pedro. Dahil kaya, aram ka anghel na kaya ni Pedro na magsangli. So, ang gustong sabihin mga kababayan, may mga bagay na kaya tang gibuhon, na itinaw sa tuya ang mahal na Diyos, na iyon na ito dapat ang gibuhon mo. So, kaya mong gibuhon mo. So, dahil mo kayang gibuhon, ipaubaya mo sa mahal na Diyos. Dahil ang problema, ang kasakitan, parte na yan kan sa tuyang buhay, habang kita nabubuhay sa ibabaw ng kinaban. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Yan mga kababayan, kung di pa ako nagpara kunya ning panungod sa mga problema na maabot ang sa tuyang congressman ning ako Bicol Party List. Anong mic ini ni Congressman Bongo? Mic 3? Mic 3. Ayun mga kababayan. Ano, hangos na una. Aram do mga kababayan, pag kamo nagsakat digdi sa Radyo Oragon, pro-practice ko na kamo. Mas ging si board member sa ni Francisco gareklamo. Pag nagsakat niya ako digdi, ang hinangos ko ngayon sa bitis buda sa payo gaabot. Sige tabi mga kababayan, pero sige nakabuelo na yata. Ayos na, marhay na pagka-morning tabi sa imo, Congressman, Provincial Coordinator, Bongo. Yes sir, iskalon, marhay na agad sa imo as mga kabus na naging nanyog ni sa tuyang programa. At di na naman kita, padagos po ang sa tuya pong pagsiserbi sa tuyang mga kaymanwa. At higit sa lahat, dapat malaman din po nila kung ano po ang ginagawa natin. Ayun, speaking of malaman nila kung ano ginagawa ng Bicol Party List, particularmente sa tuyang Provincial Coordinator, may naghapot tigdi Congressman nga na late ka da. May mga bisita pa no kita. Ayun. Ari po sa may po side bisita. quarter. Dakol po kami piga-asikaso ta atyan po na pon ba pwede makauli na sinda kaya mga piga-asikaso pa kita. Actually po atyan tutukaron dita po kuno ito. Party pa yan ka programa ako Bicol. Ito po. Sa katunayan kaulay ko sinda kasubanggi. Ngunyan iguyat akong pirmahan dumade nagtaram sa imo. Iyo. Taday pa nag-iba. So saro di pa nagkarigos da. Ayun. Baada wara na ako digdi maghahanap naman kamo sa kuya. Maray na ang urulay ta kasuhapon, sabi nindo. Kasuhapon. Anong parahalat ako digdi di ka mo nakabot. Bahala ka mo sa buhay nindo. Sige tabi mga kababayan, dagos-dagos kita kan sa tuyang programang Ako Bicol sa radyo and tabang ora mismo. As I said, sir, kasubago, siguro ay doon kung na-monitor mo i-recap tanit mga kababayan. Ang programang Ako Bicol sa radyo mga kababayan, igwa po kitang programang tabang ura mismo. Kung ang sa indong pigahanap pantawid sa pnaon, ura mismo matatabangan kamo. Kung ang sa indong problema medical assistance, ura mismo matatabangan kamo. Pero igwa ni mga dokumentong kinakaipuhan. Proseso po yan. Ngunyan kung educational assistance, proseso pa man gilayon yan because aramo gobyerno po ini ang satuyang kunyan ang satuyang party list. Ang Ako Bicol Party List may mga programa para po sa Indo. Ngunyan ano ang mga programang an saro-saro tayan ka
iistoryahin mo niya na pagka-morning, siyempre sa paagi kan sa tuyang provincial coordinator, Domingo Bongo. Ako Bicol. Sige sir, sariwaon ta. Sa ngunyan po, ano po ang pinagigibo kan sa tuyang provincial coordinator katakod sa programa kan Ako Bicol Party List? Thank you, sir. Saro sa mga pigagibo nita ngunyan ay padagos po ang satuya pong pag-implementar ni satuya mga programa hulita ang Ako Bicol Party List. Mahiling niyo po bako na pong sa panahon ng eleksyon. Aha. Katatapos lang ng eleksyon pero padagos po ang samuya pong paghinguha ng lamang saro ng mga gusto pong matabangan ng Ako Bicol. Adigdi po kami, tangani pong ang programa ni sa tuyong gobyerno may paabot ni taan sa mga grassroots, Ayo. sa mga nangangaipo. Kaya saro po sa ini, saro-saron ta po Sir Escalon. Sige, fine. Kasuwapon po nagabot nga ni po ang Tabang Ora mismo, Ako Bicol team, at nagkaroon na po kami ng programa. At ito po ay tungkol sa giving of tablets, sir. Okay. May mga nanalo kasi, may mga nagpatersipar duman Na taga-Katanduanes. po sa na taga-Katanduanes. Mhm. At kita po naogma ta maski adigdi kita rayoon pero igo pong mga nagtatyaga tangani sa nang ang sa inda po na pagkamauot man na magkaigwaning gadget na kaipuan sa kanila pong importanteng pag-aradal ay makaigwasinda. Sige, sir, i-post ko na dyan na tindaan mo lang, isugpon mo dyan. Kasi mga kababayan, binanggit ko sa Indocos Bago na si Congressman Elizaldico sa programang Tabang Ora mismo, dyan po sa Action Ko Online TV, Ako Bicol Online TV sa Legazpi, may programa po na Tabang Ora mismo, Tabang Medical, Tabang Legal, and gabos na tabang na pwedeng itatao kan Ako Bicol Party List and saro sa mga party kan educational assistant, ini po ang tablet sa mga estudyante. Ngunyan, nakaulay ko po mismo ang sa tuyang congressman na ang Tabang Ora mismo dyan po sa Albay, dadarhon digdi sa Catanduanes. Ngunyan mga kababayan, sa masunod ng mga aldaw, halaton ta ko ano maging reply because ining nagpara-apod sa tuya pa kan nasarong bulan pa ini na nanggana siya pero dai pa nakaabot so sa iyang tablet. Ngunyan pinagmauta mga kababayan na kita mismo, digdi mismo sa programang Ako Bicol Party List sa radyo na mismo matawan kita digdi ning tablet. Digdi mismo. Kami mismo ang ma-distribuer. Tanganing di naman kamo masakitan sa magparahalat pa kung sisiman ang manggrana sa indo. Pero may proseso po ini. Bako po ini tablet na ipanaw basta-basta lang. Igwayan yung proseso kung sisay sa mga worthy o talagang kaipuhan na matawan ning tablet. May mga inaapod kita nga barometro kita mga kababayan. So ang tabay sa naman kamo pirmi sa programa digdi sa 88.7 Radio Uragon kasi oral daw man ang satuyang programa sa Tabang Ora mismo pero yung pinaka sentro kan Ako Bicol Party List na program Sabado. Kaya nakaulay ko man si Attorney Jiel Bongalon maging sa usaping legal, pwede po kamo magpasiring digdi sa istasyon ning Radio Uragon anytime maski pa kung Sabado para ma-interview kamo. Asin kung ano man ang problema nindo sa usaping legal, problema sa daga, problema sa kataraning, problema sa agom, o sana dapat di naman makabali sa mga problema sa agom. Ano man na problema mga kababayan sa legal, igwa kita ning legal minds, may mga legal opinion na pwede tang mapakinabangan. Kaya yan po mga kababayan, piga share to talang, sigurado talang, ang programa ning Ako Bicol Party List, gabos po yan, tinipon para i-broadcast, iwatinak, iwasiwas para sa gabos ng mga Bicolano digdi po sa rehiyong Bicol. Sige sir, padagosaan sa imong report. Tama sir, po kayo kasi yan ang dahilan bakit nandito tayo. Kung ano para sa mga taga-Katanduanes, maidadara nita po at may tatao para sa mga taga-Katanduanes, kagbabayan nita. So yung mga nakatanggap ng tablet kasuwapon at nakiulay man kita sa opisina po ng LGU kay Mayor Pusoy na kung pwede, taday po kaming venue. Walang iba kundi doon po sa conference room ng LGU Birac, ng munisipyo. At napapasalamat din po tayo dahil pinayagan ho tayo at naging maganda naman ang turnover ng mga tablets doon sa mga kababayan po natin na nanggana at nagpartisipar. Ang hapot pira pong mga estudyante ang nanggana ning tablet. Siyam po ang natawan kasuwapon. Just imagine mga kababayan, siyam na mga estudyante nakatapos pa lang ning closing exercise, closing ceremony or graduation rites mga kababayan, and sa muling pagbubukas siguradong excited and ganado ini dahil may mga tablet na.
Oho. Opo. Actually, saro sinda pinataran at broadcast man ninda kung ano man po ang sinda pong nararamdaman. At kami din po ay natutuwa din sapagkat sila po ay mga promising, sila po ay nagsisikap talaga at ang mga magulang kasama nila na dumating. May kahapon. mga pangaran ba sinda o lugar sa Virac na pwede tang banggiton? Hindi lang po ang mga taga Virac. Actually, may nanalo pong taga San Miguel, San Kilikilihan. Miguel. Sige tabi sir, pakisaro-saro at ni maaraman ninda na ining mga taong ini tunay na nanggana ning tablet programa ning Ako Bicol Party List. So, listahan po, hindi na itaon na ibigay sa akin. Ha? Picture lang. Picture lang ang O dapat ibigay sa akin. pigakaputan mo yan, tayo ka ang provincial Iyo, coordinator. gani po. Sige. Ini po mga kababayan, mahihiling ini, I think baka next week sa Ako Bicol News Online TV dyan po sa Ciudad de Legazpi. Aha. Kaya antabay sa naman kamo. Sige, padagos. Mamaya po kukunin ko na bago sila umalis. Next week ma-report kita kung sino siya talaga yan. Meron ding mga taga Kalulbon. Ayun. At least aram mo importante oya sir, tanganing maaraman ninda ay sisingaki ko planso ng gana. So maingganyo man sindang magpartisipa. Tama. Maingganyo sinda. Sige. So, saro lang po sa programa ning Tabang Ora mismo, Ako Bicol. At ngunyan, na aga, sir, ay meron ho kaming profiling ng mga applicants for educational assistance naman. Ayun. Ang pigtaos sa tuya pong slash para padagos na makatabang, makaalalay sa tuya mga kababayan na nag-aradal pa tabi ngunyan, lalong-lalo na sa college, sa university dito po sa CSU, ay binigyan tayo ng 1,000 slots. Ayun, 1,000 slots, ibig sabihin 1,000 na estudyante ang pwede makapag-avail ng educational assistance. Yes sir, kasi Anong eskwelahan ang kabali dyan? Oo, ito po ay binubuo. Actually, sila po ang nakakakuha ng lion's share. Walang iba kundi ang CSU. CSU, they ang kuyan, they ang ibang eskwelahan. Kasama sila siyempre. Kasama. CSI ini, CC. CC tsaka yung CPIC. CPIC. Opo. Okay. So ang dako lang hapot gusto mga kababayan, CSI ang kwalipikado hindi, pwede pa ba hindi? So third year graduating, parte dyan sa educational assistance or mga freshmen lang? Actually po, yung mga K-12 na nag-aaral pa sa ngayon, na graduating sa K-12, and next school year, sila ay mag-first year college. So sila po ay pwede nang mag-apply. Pwede na, pero yung graduating, pwede man. Yung graduating, kasi nag-graduate kahapon Hindi, yung sa next year. Next school year. Definitely. Basta pwede. Kapag pinatawag na sila para sa payout, dapat makapresent po sila ng COE, Certificate of Enrollment. Ayun, ngunyan, dahil nasa 1,000 na mga kababayan ang kinakaipon ng estudyante, tama sir, 1,000 yung slot. So sa sinda dapat magpasiring maliban sa opisina kan Ako Bicol? Sir, actually po, for additional information, kasi since January pa, meron na pong nag-a-apply sa atin before the election. At kasi po, ang instruction din sa atin ng mga congressman po natin, kung pwede, ito ay ikalat sa buong Catanduanes. Ikalat? Yes, kaya ang ginawa natin, sir, para hindi naman nakafocus lahat dito sa Virac na mga malalapit lang. May munisipyo kita, dapat lambang munisipyo igwa. Yes, kaya may mga allotted po sila. For example, in Karamuran, meron silang 50 na ibinigay sa amin. How about yung Karamuran 50 day nakaabot sa 50 na kuyan, kung halimbawa mga 40 lang, yung 10 pwede pang i-avail sa ibang munisipyo in case lang. Actually sir, gasobra pa rin talaga. Okay. Sa kadako na estudyante ang mayor na kasi ang nagano. Pero sa ngunyan may kapot na bagit ang listahan, pira na sa 1,000 na target, may pira na ang pasok na sabi hunta ng iyon na ini sigurado na ini. Yes, nasa 600 na po. Ibig sabihin 400 na lang. Opo. Sige mga kababayan, yan po ang dakulang maray na bareta, so ibig sabihin 400 na mga estudyante pa ang kaipuhan. Oo. Kaya kung mayroon pong nakikinig sa ngayon na hindi pa po nagpalista, ngayong araw na po i-entertain namin sila kasi po sir, mapunta lang sa opisina mo. Hindi, dito po kami ngayon. Ang profiling namin ngayon in coordination din sa LGU, tsaka yung mga bisita natin ngayon na ma-witness nila ngunyan mismo, ngayon pwede. Alas 8 po sir. Sa endapit na lugar? Dito po sa LGU lobby. Sa lobby. Ng Virac. Mga kababayan, tabi, maray na pagkaaga once again, ang Ako Bicol Party List, adigdi po ngunyan, yung staff ng Ako Bicol Party List sa Legazpi,
para po punuan asin profiling na inaapod kung mga magurang, mga nanay, mga tatay, mga nini, kuya, ate, kung kamo interesado sa educational assistance sa programa kan Ako Bicol Party List, alas 8 nin pagkaaga dyan po sa lobby kan munisipyo, adyaon po ang Ako Bicol Party List. Okay? So ano ang dapat nindang darhon? Sa ngunyan po, ang kaipuan lang nila po na idadarhon kung meron silang COE, yung kahit na itong previous lang, okay lang po yun para yung previous na COE. Yes, opo. Para ma-verify namin kung sila po ay hindi graduating at nag-graduate na ngayon. Kasi, pero how about yung papasok pa lang, yung first year pa lang after nagpag-graduate ng K-12? any documents po na pwede nilang madala na maging basis po namin para maipasok sila. Any documents. Birth certificate, kung meron silang diploma, kung merong ano po, basta it has something to do with schooling, pwede po yan. Pwede ba picture na nakagraduate? Hoy ni sir, nag-graduate lang ako sa hapon. College. Oo. Ay hindi, nag-graduate pa lang sa High school. sa K-12. Pwede basta maano lang namin. Oo. Tsaka ang importante nito sir ganito, during the time ng payout na kinakailangan meron silang mga may provide na mga proper documents na kailangan. Dapat lang naman na ihanda po natin during the time of payout. Pag pinatawag na po ng Ako Bicol, in partnership din po yan ng DSWD, sapagkat out of 1,000 na yan, 1,000 slots na binigay sa atin, meron ho yan na budget na 3 million po sir. In Catanduanes alone lang po yan So sa buong Bicol region kasi, if I'm not mistaken, 30 million po ang budget niyan para sa educational assistance. Okay. Kaya ito po paki-ready just in case lamang po na isa po kayo. Ihanda nyo na po ito because anytime soon kapag nagbukas na po ang klase, magsisimula na po magpapatawag tayo. Number 1 po, yung COE na binanggit po natin kanina, dapat yan ay updated. So meaning to say, dapat sa school year 2022-2023, iyon po ang may provide nyo pong COE. Make a photocopy of it and then ipa-certify true copy po yan sa registrar's office kung saan ho kayo nag-aaral o mag-aaral. COE. Number 2 po, yung tinatawag po natin na school ID. Ang school ID, kung ikaw po ay previously nag-aral na po sa eskwela na yan, most likely meron ka niyan. Ang problema niya sir, yung mga baguhan pa lang. Yung mga baguhan. So ang kailangan po natin dyan ay yung certification from registrar's office. Indeed, you are one of their valid students. Ayan po, certification lang po. And number 3, ito na po yan. Kung saan ho kayo nakatira. Halimbawa, sa Purot, Pandan, magdadala ho kayo ng Certificate of Indigent, 2 peraso, pareho pong original copy. Ayun mga kababayan, ang Certificate of Indigency, makukuha mo po yan sa punong barangay. Opo. Okay? So, importante yun po yan na may daradara kamukha yan. Very basic naman sir, kaya wala pong masyadong aalalanin ng mga applicant ng ating pong education assistance dahil yan po ay pinasimple para madali ho kayo makakomply sa mga requirements. Halimbawa, may mga estudyante na mga naka-enroll man pala duman sa ibang mga party list. They are also qualified or ano ba ang discard? Para po sa amin sir, sa profiling po namin, dito po tatanggapin namin sila, but ang aming pong records, yan po ay sasubmit po namin sa DSWD para sa cross-matching na tinatawag. Once na pig-enter po yan sir, sa kanila pong system, mahiling duman. Mahiling na po kung saan po silang mga congressional po nag-apply din. How about provincial government? Ganon din po yan. Basta duman po sa DSWD, ganon. Okay. Mga kababayan, lilinawon talang tabo kung mapunta ka mo and masayang ang sa indong kapagalan inabutang ga programa kitang da indo nasabutan. Ang pinaka-objeto ko sa programa is to maging crystallize ang gabos sa bagay. Ibig sabihin malinaw. Okay. Halimbawa, ikasaro kang estudyante and naka-enroll ka na sa programa ning katakod sa educational assistance sa anuman na party list luwas sa Ako Bicol, and naka-enroll ka naman duman halimbawa sa programa ka na provincial government o any government educational assistance, mga kababayan, sa madaling tataramon, dai ka na magpalista sa Ako Bicol kasi masasayang lang ang sa imong oras o pagal because pag nagpalista ka duman, ba't pigahi isip mo
duwa o tulo ang sa imong pinagapalistahan pag inilaog naan sa system saro man lang yan because government DSWD ang hinsin ni DSWD ang Yeah. check ayan. Yeah. So maaaraman makukonfirm yun duman na oy si Pulano palan kunya na ini enroll na duman sa ibang party list or sa provincial government. Yes. So di na ka mo qualified. Yeah, definitely. O, sa madaling tataramon, masasayang so sa indong kapagaran. O kaya, ang piga-imbitaran tabi nin ako Bicol Party List, so mga estudyanteng daipa nakapag-enroll sa anuman na klaseng educational assistant. Tama? Yes, tama. Sige, Tama. Pait. Sabay-sabay na Naintindihan taman na may mga kababayan talaga tayo pagdating sa mga resources. Oh. Very resourceful yan. Oho. So kung sa info ninda na dangog, hindi na po na araman, na igwa Oh. pong katabang, talagang kapunta sinda. Mhm. Pero ang satuya tabi na pagilumdom sa mga ga-apply na yan, kung halimbawa, bako ka mo sa ako Bicol Party List na nagpalista para makakuha kayo ng assistance, pakisiguro tabi na doon sa pig-applyan nyo, saro na po kamo duman sa roster ninda. Oh. Para sigurado na po, dahil pag di ka mo nagpalista sa muya, alanganin pala kamo duman, Mm. mas lalo ka mo di makukuha. Pero sa tuya sir, pigagi bonita profiling kasi ito na po yung pinaka-final executory na Oh. listing natin na just in case lang na pag nag-abot na po ang atin pong panahon para magbigay na tayo kasi meron tayong 3 million po dyan, lahat po ito na nagpalista sa atin, na profile po natin, most likely ito po ay papasok. Ayun. O mga kababayan, paglilinaw na naman in kaso na nag-apply na kamo sa ibang party list o any government regarding sa educational assistance, kung di pa kamo sigurado, pwede man kamong magpasiring sa ako Bicol Party List nga ning digdi na sa nangay ako ta garo sigurado ako digdi. Tama. Oh, pwede yan mga kababayan. Pwede. Ano? Taisi mo Opo. baga kita bagang mga Pilipino minsan may mga pinagalalakaw kita na garo bagang gadong duda ako garo ni pa ito siguro ha. Mapasirin ako dito garong sisiguraduhon ko. Pwede yon, pero ang sa tuyang gustong ipaabot sa Indo, ini po programa ning ako Bicol Party List. Ito man programa kan mainlain na ahensya ng gobyerno, sarong pundo po ning gobyerno na itatao sa Indo, pero programa ning manlain-lain na ahensya ng gobyerno or programa ning manlain-lain na party list digdi po sa satuyang gobyerno. Opo, sir. Lalong-lalo na po yung tinatawag na maghintay po muna kasi nasa waiting list ka. Oh, Mahirap yon. okay. Oo. Kaya ang importante ho, basta pag sinabi po na magpalista kayo, pakisigurado po na dapat nakalog mismo kamo duman sa bracket na hindi kayo tinatawag na waiting list. Kumbaga sa aeroplano, chance passenger. Ayun. Halimbawa sir, di 400 baga ang bakanti pa. Apo. O sungon yan, halimbawa may mga estudyante nagpasiring duman na nagpalista duman, nalista okay na, so interview, profiling, gaano kasigurado, anong assurance na itataonin do sa mga estudyante na kalista na duman si Pulano na pag nagparibod siya, tranquilo na ang puso niya Tama. asin isip na sigurado na siyang makalaog sa ako Bicol Educational Assistant. Tama po sir. Kasi po sa amin, kapag cut off na talaga, maigpit po kami dyan kasi we don't want to give a full soap din Oh. sa mga kababayan po natin na deserving din na makatanggap ng para sa kanila. Kaya kapag na-reach na po namin yung bracket na yan, nagpapaskill na kagad kami, cut off na po ang Okay. educational assistance. Ayun. So kaya importante mga kababayan, habang cut on pa, hiwas-hiwas. Huwas-hiwas mga kababayan, mga nanay, mga tatay. Ano pa ang pinagahalat nindo? Pasiring na kamo at yan sa hanggang anong oras tabi ang sa indong oras yan para sa profiling? From 8 to 10:30 tayo. 8 to 10:30. Opo. Oy, good morning tabi sa mga fans na dyan sa ano yan? Sa Pnaon? Tawin na bro. Ikaw kita dyan ng panira. Tawin na. Di ta pwedeng pagparapaawatan yan. May nag-text uya sir, putulon ta ka una. May Sige po. nag-text di. Sir, pwede bang maghagad ning ono permi sa basketball sa ako Bicol Party List? Simba ka na tabi sir. Iyan po kasi ang mga request na yan na extra curricular na mga arugaan, they po ang kasali doon sa basic program natin. So Okay. ang ginagawa natin kapag mayroon pong request, Oh. piga-picturean po natin yan, piga-send po natin doon po sa atin pong GC para malaman po nila na may request na ganitong mga kababayan po sige. natin. Maliwanag sa mga naghahagad tabi sa tuya ha. Mag-request ka mo. Ano ba ang surat? In form of solicitation? Opo. Or Pero mayroon kasi sir sa kanila, actually, ilang beses na po ito,
na sir, mukhang matatagalan niya papunta doon. Maski magkano na lang po sir, tatanggapin po namin. Oy, so Congressman Bongo ang gataon na sana pagkaro kaya. Oo. Definitely. Aram nyo kaya mga kababayan sa kadinakol-dakol ning mga solicitation, di man talaga yan maubos katawi. Kaya may amigo akong politician, ang pigasabi na sana niya, pagkaniguan na sa namang din ni dagdag dyan sa inyong uniforme, hanap na kamo duman sa iba manta, kadinakol lang nagdulok di sa muya. Tama. Ako Bicol. Oh. Ayan po mga kababayan. Sige tabi, maliban dyan Sir Bong sa educational assistant at yan na profiling, ano pa ba ang pinagigibo kan sa halat ko na ito pala na tupad program o payout, igwa bang programa pa ang Bicol kita sa ibong puga-puga ang sa indang payout duman? Actually po, yan ang sunod na didiskuteran Okay, ka. sige, diskutiran na tabi. Kasi hari po sa opisina po nita, si Sir Kim, ano po, siya po ang in charge po para sa tupad. Oho. Oo. So meron ho tayong mga profiling din na ginagawa sa ngayon, at so far ngayon ay meron pang konting dapat namin na makompleto. I think if not mistaken 43 pa ito, kasi nung nakaraan po ay meron kami actually po na 339. Oho. Pero yan po ay kinalat din po natin sa iba't ibang lugar dito sa Catanduanes. So kinakailangan na lang kumpletuhin. Ngayon ang tanong mo Sir Escalon ay ganito, ongoing pa ba? Yes, ongoing po. Kasi may mga request from barangay captain, actually from mayor din, Okay. na sa mga talagang mga constituent ninda na talagang sakiton, kaya tiga-tabangan ninda. Kaya kami man po, kapag mayroon pong programang arugan, maski nga nida tiga-profile lang po namin yan. Tapag mayroon na, swak na kaagad yun doon. Ayun. Oo. So, kami po tabi, actually, pag halimbawang nakumpleto na ito, mapuon na po kaming mag-orientation para ipatupad na po ang tinatawag po natin na tupad program. Ayun. Pag sinabing tupad, tuparin mo. Yes, tupad na. Sa pagi po ng ako Bicol Party List, Ayun. ayan po ay gagawin natin po ng paraan para mapadari po. Hindi lamang po yung pag-initiate ng tupad na yan, that is only good for 10 days. Aha. Pero maging po kayo ni Sir, nagdagdag na po ang per day. Ayun. Kasama na po diyan. Dati kasi 310. Mm. Ngayon if I'm not mistaken, nasa 347 na yata. Dalas time na nag-usap kami. Sumasabay din sa kung kasuarin inaprogran kandole. Dapat sir makasabay tayo. Imagine na lang, dati 310 ng 45 pa lang ang Oo. gasolina noon. Ngayon, doble na. Oo, sumasabay. Pero tama naman yan mga kababayan. Ang sa tuyang gobyerno, ibang pinakaobhito kayan, matuwangan ang sa tuyang mga kababayan. Pero bago kayan, sir, putulon ta kang una. Sige. Kumusta ang operation kan ako Bicol Party List sa mga katugangan ta duman po sa Sursogon sa mga biktima ning pagputok ning Mount Bulusan? Nangaras nga na ako, paano nila ito na mobilize na magputok lang sarong oras aduman na sinda. Aduman ano? Oo. Yung nga na monitor ko sa mga pag-iriba ko mga kababayan duman sa Action ko Online TV. Aduman na sinda. Arog kaayan kadali mina action ang ako Bicol Party List. Siguro, dahil taman na sabi nga ni, maski ikumpara ba sa iba, talagang totoo man talaga yan. Kaya, ini pong ako Bicol Party List na sa idong sinuportahan, di po kamo magabasol o magasisi because ini po talaga makababayan ni ibang pinaka-objeto, pinaka-tibok, pinaka-hinangos kundi magtabang sa satuyang mga kababayan. May duwa po kitang congressman, siyempre ang satuyang alisto as in aktibong congressman, ang sa pamamayo ni Congressman Elizaldico na daiga untok, daiga tunong sa paghanap kipondo para lang sa programa sa ako Bicol Party List. And siyempre man ang satuyang second nominee si Congressman Attorney Jill Bungalon, nakatuwang man ni Congressman Elizaldico para sa pagpasar ning mga bill or mga batas na pakinabangan bako lang kasatuyang Rihong Bicol maging sa bilog na nasyon. Mga kababayan, pag may mga problema ano man na klaseng sakuna, aramtaman sana ang ako Bicol Party List ga-respondi tulos. Sariwaon ta, yung nakaaging bagyong ruli sa tuya, aramtaman sana. Kung day nag-respondi tulos ako Bicol Party List, bad aloy pa kitang makapaglibot-libot digdi sa Catanduanes and maging digdi sa Birak. So, ang gustong sabihin, ini mga kababayan, piga pagirumdum ta na ang ako Bicol Party List nun ka nagpabaya sa ngaran ng inaapod na social services and ano man na klaseng services na pwedeng pakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Tama sir, alam mo sir, yung after 1 hour, na-mobilize na po yung
yung mga relief. Oho. Oo, kasi merong naka-standby na relief team just in case sa mga ganyan na mga Oo. mga pangyayari. So after an hour, so na-mobilize na yan, nadala na po doon at nagpunta na sila sa iba't ibang mga barangay na affected ng Ayun. Actually po sir, hindi lang yan nung kumalala niyo po na pumutok doon ng bulkan duman sa Tagaytay. Napunta po ang Ako Bicol doon team. Ang dami pong nadalang tulong po sa Arog Tagaytay. yan mga kababayan ang satuyang party list. Bako po yan pareho ka mga ibang party list na kung kaso rin eleksyon sa kumumahiling sa mga tarpaulin mga posters. Nabanggit lang yan dahil kaya gusto talang prangkahan na totoo na argumento. So yan ang gusto ta. Pero sir, kumusta tabi dahil sa panahon na ini sa iba't ang mga lugar, sa iba't ang mga kababayan, bukas pa ba, open pa ba ang programa kan Ako Bicol Party List sa inaapod na water system dahil iyon yung pinakapuso sa Albay talaga namang tinadtad ng water system duman. Tama, oo. Actually may mga nagpa-follow up ng mga barangay captain na kung Oo. saan tayo po ay nagkaroon ng tinatawag na water system survey na kung matandaan na po natin, announce na po natin yan before pa Oo. na mayroong mga engineer tayong kasama, Okay. may team of water system para sa water system project. At sa ngayon ang ginagawa po ng natin ng headquarter po natin ay nandoon sila actually po papunta sila sa Masbate. So sabi ko nga sa pag-meeting namin no nakaraan, general meeting po 'yon. Sabi namin na kung pwede po ay kung marami naman sa mainland, kung pwede sa mga isla naman mapunta. Okay. Kasi kailangan talaga natin dito lalong-lalo na sa panahon po ng tag-init, tag-tuyot dahil ang water system na ang resource po niyan ay walang iba kundi ang tubig sa ilalim po ng lupa very very helpful yan sa mga kababayan natin. Kaya ang reminder ang sa amin pong pagilumdum sa mga barangay captain din na kung sakali meron ho kayong lupa kasi nadagdagan ito sir ang requirement dati is 50 square meter dahil po doon sa mga gadget na ilalagay. Ngayon po dahil nakita po at napagtanto ng atin pong headquarter at mga congressman natin na yung isang overhead tank hindi sapat yun para sa maraming gumagamit kaya dinagdagan po yan. Dinagdagan. Okay. Instead na isa naging 3. Okay, sige, linawon talang mga kababayan. So barangay na talagang masasabi tang nangaipo talaga. In need, Oo. Ano tabi Congressman Bong ang requirements para sinda masasabing sureball na makareceive ka mo ng water system. Dahil bako man nagabo sa barangay, kaipuhan hindi ini kasi may mga Tama. lugar na talagang sufficiente man. Tama po. Yung mga lugar lang talaga na kaipuhan and dakol na tao ang makinabang. Tama po. Actually may mga barangay talaga, barangay council, barangay captain na nagbigay po sa atin ng barangay resolution. Para sa ganyan. Okay. Pero ang samuya po otro na pigilam doon sa mga barangay captain na ini, Kap, meron po ba kayong lugar na pwedeng daga. Oo. Sukol kan daga. Oo. 100 square meters na po Ang ngayon. daga ba yan? Ayos yan. Tama po. Nagtugot ba ang kagsadiri dyan? Tama po. Baad nagtugot so kagsadiri tapos kinalaunan pinakudal so nakinabang lang so sa idang diit lang so nakinabang. Tama. Kaya That's dapat, why ang first priority natin po sir, dapat yan po ay government owned property. O kung halimbawa ba kung man government owned property, kung pribado man yan, dapat igwaning deeds of donation. Tama, DOD na tinatawag po. Yan po mga kababayan, Oo. So, maliban dyan, ano pa? Yung natin, yung sa water system po na yan, gusto po natin pong ipaalam din sa lahat na open po yan. Una sa lahat, bago ho kayo po magbigay po sa amin ng resolution kasi most likely dinabatihan yan dinaan niya sa council na ma-request tayo sa Ako Bicol para sa water system project. So ang samuya po tabi na pinakpa-consider po sa Saindo, mga barangay captain, mga council po, mayroon ba kayong enough na lugar para dyan? Now, hindi lang po dapat isa yan kasi po hindi porket na determine natin yung isang lugar. For example, nakapasa siya 100 square meter. Meron bang tubig doon? Kasi ang team po natin ay meron po silang may kasamang engineer. Mayroon po yan silang gadget na tinatawag po natin na water finder. Okay. Ngayon, sa lugar na yun, na-determine nila, okay, enough yung lugar. Pero nang ginamitan ng water finder, walang makitang tubig, maghahanap po yan ng iba.
Oh, so saro po tabi yan sa consideration din. Ayun. Oo. Mga kababayan, buo talang ipasabot sa Indo ha, na ining programa nin Ako Bicol na pinagbabanggita, mga programa ini mga kababayan na kung saan na luwas ka ini, igwa pa ning dakulang mga programa ang sa tuyang mga congressman ni mga infra project na pinagtatao sa mga lambang munisipyo sa paagi ning request, resolution, tanganing mapunduhan. Kung ano man yan, kung no arin dyan, i-anunsyer ta sana yan. Pero sa ibang mga mayor sa medyo kabisado nda, aram na ninda yan. Okay? So ini pinagbabanggit mi, ining sa mga sa barangay level lang po ini. Opo. Aha. Opo, oo. So, yung atin pong yung ating pong water system project, ulitin ko po, open yan. Pag okay na po, tatanggapin natin. And outright po, pipicturean natin yan kapag okay. And then isesend po natin yan sa headquarter po natin na kung saan sila po mayroon po kaming team na in charge po yung scholarship program natin, Aha. na ito naman po ang partner agency po natin, walang iba kundi ang TESDA. Oh, tuloy-tuloy ang pagtulong po natin sa pagbibigay ng scholarship program din sa mga kababayan po Oy, natin. speaking of this, sir, ano yung mga sa NC2, NC or naman yun, yung mga sa driving na may mga may ano ba ang Ako Bicol doon? Yung regarding doon sa mga Yes, definitely sir. Pero actually hindi lang naman na limit po sa driving institute tsaka heavy equipment. Oh. Isa lang po 'yan sa eskwelahan na pwede pong maibigay po ng Ako Bicol. Actually po ang CC, CPIC, ano pa ba yan? Mayroon pong mga eskwela na nagsabit na po ng kanila pong mga courses na in-implement nila at bibigyan po yan ng scholarship grants ng Ako Bicol. Yun ba yung pinaaral ka na matutong mag-drive o mag-operate ng mga backhoe? Aha. Meron ka pang allowance, yun ba yun? Oo. Tama po. Yan po mga kababayan, kaginayon ka mga programa inkan sa tuyong gobyerno, and siyempre man ang Ako Bicol Party List, katuwang ang TESDA, ang DSWD, ang DOLE mga kababayan. Pero sir, dahil inabot kita ni oras, kung igwa ka pa man yung gustong inaunisyar, sige na, paita na, tanganing bago kita magtapos. Di tabi magduwa-duwa sa paghagad po ng tabang. Kung ano man po may tatabang nita po sa Ako Bicol Party List, ayan po ay hanapan po natin ng solusyon. Ano ho, lalong-lalo na sa gagad sir ng tabang sa educational assistance. Pigatawan nita po yan ang recommendation at sinisiguro namin, kaya sinasabi namin na pag nakakuha kayo, pakialam, ipaalam nyo man lang sa amin kung nakakuha kayo. Hindi naman namin alamin kung magkano. Basta Aha. importante, nakakuha kayo. Kung hindi kayo nakakuha, ipaalam nyo pa rin sa amin para Ayun. malaman namin kung ano ang dahilan, bakit hindi kayo nakakuha. Ayun. Mga kababayan, dahil medyo concerned kami kan sa indong mga pagbiyahe, bad by mga kaibuhan lang nitang mag-upload. Sir, importante tabi ang sa imong numero, paki-eri na sa natabi. Yes sir, ang number po natin ay hindi nagbabago. Ano po? 0929 Oho. 175-1946. Ayan po sa Smart. Sa Globe naman po tabi 0927-735-6424. Ayun mga kababayan, siyempre ang sa indong lingkod. Pag na indo na kontak si Congressman Bongo, di lang ako ang sa iyang alalay. Mga kababayan, si Skylon Suplig ang sa indong tugang sa radyo. Paki-finger nyo na ang sa indong mga cellphone. I-save nyo. Ha? Yes. I-save nyo mga kababayan ang sa kuyang numero 0928-622-1936. Ako Bicol. Ayun mga kababayan, kung naipinger nyo na, i-save nyo na! Ayun, sige, once again mga kababayan, dahil inabot kita ng oras na para mintras mamaaram, sir. Pasalamat ko nito sa tuya mga listeners kasi ng programang Ako Bicol sa radyo. Ang dakulang sa muyang pagpamabalo sa gabos na padagos na naginanyog ng programang ini, magililingan kita dito po sa labi po ng LGU. Ngunyan na pagkaaga. God bless and thank you so much. Yes mga kababayan, nakuan po ang sa indong tugang sa radyo. Dahil iba Marlon Skylon Suplig sa lamutuno na maray. Ini po ang programa Ako Bicol sa radyo. Mayaman man Ang Ako Bicol Party List, ang araning pagtabang Ako Bicol Party List, ang number 1 sa pamamayo ni Congressman El Saldico and Congressman Attorney Jill Bungalon. Tanyugon sa Katuwang na, katabang pa ang Ako Bicol Party List. Salamat na maray and God bless Bicolandia. daig kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikura.